Nou pe, non, petet ki li'nn bate, ki li'nn bate. Ok. Alor, nou ti mete dan rapor ki nou pena okenn prev ki li'nn bat sa zanfan. Ok. Ok, li kler? Nou pena okenn prev ki li'nn bat sa zanfan. There were no valid evidence that the shelter manager had beaten the child. Nou apel li an franse. Pena. Me lanket pa fini la selman. Atann, lanket pa fini la. Mo ti dir o depar ki li ti enn lanket sistemik. Alor, ki nou trouve? Nou pa trouve ki li'nn bate, me ki nou trouve selman? Nou trouve ki dan sa lespas la, ena bann kondision ki la, ki propis a laviolans. Ki propis a laviolans. Alor, zis lor linsidan la, nou kler lor la, hein? Me lanket pa'nn aret la, mo repran. Sa pa savedir ki dan sa shelter la, pa ti ena bann kondision, parski dan enn shelter, swa li propis a lareabilitasion, swa li pa propis a lareabilitasion. Dan sa shelter la, dayer, laminis inn konpran sa bien, Fazila Daureeawoo, avan mem ki nou lanket pe rann piblik zordi, shelter la inn fini transfere, pa'nn ferm sa shelter la, parski li ki ena la prerogativ pou transfere, ferme oubien ouver. Se minis, se pa le biro de lombudsperson, se li. Dayer, li fer enn zafer ki korek. Li gagn kelke zour, li gagn de semenn mem, ki le shelter inn transfere. Parski ki nou trouve, ki nou lanket sistemik inn demontre, ki shelter la, li pa ti an eta pou akeyir zanfan. Si ou gagn bann bathroom ki pa korek, delo pe stagne laba, bann miray pa korek, ena bed bugs, sa nou trouve, sa li pa enn kondision propis a lareabilitasion.